Difurong sopi Lir Alon Apolon Kipiji Apan CEM Dr. Tuliram Ronghang Pen Bori Ponsi Difurong sopi along Khorsing Terang Ingjarkap Kami Selang Ponsi isi Kecelang Miss Senason dulu. Bondala so Khorsing Terang Ingjarkap along Kijui Dam Lapen Kidam Kivang Kachihila Ratum Kipter Kivar Tekang Koi Hok Stosi Tek Onlong Anjot Kalisi Flyover Ang Song Along Abangke Hor Apong Anta Panghang Tekang Si Achet Koi Tekang Chuan In Lanjut kali Khorsing Terang Ingjarkap along Lang ki paliji ang Khor along anta kipte kibar ki bajok mas samar biki jang anta Lang Peng Setitude. Dasi metha atuar kai ke ta kachela perjia tim ke kapre atum nang pangthir pijipu chonghong ding de ra metha amat chithur plut pen ke pangthir pom kinang soblo kumatha bonsi jahong niphai kritrok adap prang apor CEM IT cell Lumbajong special team atum ke pangthir sai dengpo. Khorsing Terang Ingjarkap along Kijui Dam atum lapen kachela kedam ke atum itu kiter ke wartekan kitetchi lapen hora bong ke wartekan kitetchi apan CEM IT cell Lumbajong special team atum pen chuneri po. Khorsing Terang Ingjarkap along kiter ke war atim mate dustbin tami prapchen pen kibi ponji apan bor ipon. Lapen CEM IT cell Lumbajong special team atum pen pangthir asai claim ji lapit non chot kali kebang ji arita lason pangthir asai claim bom ji puta pachini pangthu. News report KTV News.